Já, góðan daginn, verið hjartalega velkomin í Jólaföndurshotn yfir húsi. En í dag ætlum við að gera trölladeigs kertastjaka og ég að hugsa þetta fyrir hennar systur mína. Bestar með blauta putta. En nú ætlum við að skreita. Svo má bara í rauninni klína þessu bara á aðeins. Nú ætlum við að skreita þetta með dúskum. Og muni bara sleikja, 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 snerta, snerta, tilla, tilla. Og nú ég að sjá að ég með líka lím hérna og seta bara aðeins af því svo ætti að taka hérna snjó. Því, krakkar, það jólin. Og svo þetta bara eins og segi, tilla. Vá. Wow. En þannig að kertast þekka, fæði systir mín. Takk fyrir áhorfið, ég heiti Eva Rúsa og gleðileg jól. Veistu ekkit hvað þú átt að gefa? Gefðu gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF. Sannargjafir.is